Yabo Jin, andizimele into yoxola nguwe. Malume. Andizimele into yoxola nguwe apha. Awume. Yo. Hayi come and please. Hayi. Kids. Hawu iyongeza mina. Kanithuleni, ngifuna ufonela mama. Sunda kunengiqhela wena. Drink. Ngalinga ungezele wena. Hayi, konto nenza. Yini? Njengophuma sobamba Khalimeni. Ngibambile. Ubambe kwa. Ngeke phela. Uthetha nayo mntwana. Mama. Hayi khawuleza ufike man. Hey andiyazi ubhanqa benzekayo apha endlini. Khawuleza ufike andiyazi lento yenzekileyo apha endlini. Ujoy nqaba lokhu kuthiwa ubhanse Khambeni. Khawuleza ufike mama, khawuleza ufike uzayibona xa ufika apha endlini. Khawuleza ufike. Sure. Yini? Ngibona le Like anikwazi ukuthetha nje abantu bamachot. Anikwazi hlala phansi. Xa ifuna ntona kitchen lentwana iqela uhlala apha egumbini. Ifanele imini yonke ifuna ntona kitchen. Ngoba naku umuntu wekhishi. Umuntu wekhishi. Guys, can men mom yes. Can to let. Bala umlomo, thulani. Vale. Uvana no. Uzofuna njalo ukuyenza le nto ukuthi Hi, Sisby. All right? Did I think sister call? Do right wena? Oh, do right nami. Hayibo, eksena lapha yidoni. Hayi ntombi uthi uyakhumbula. Hayi ntombi usemhle hayibo. Hayi ntombi usemhle ndagqibela nini? Yakhumbula njani? Hayi ntombi ukhawuzenhage tyhini. Hayibo. Tyhini ntombi unqaba kangaka. Khawuze mathu. Hey majoyana. Hayi ntombi tyhini. Hayi kaloku usisihlobo sami. Never mind izinto ezenzeka between nawe. Usisihlobo sami kaloku wena. Ndiyakuthanda kaloku majoyana majoyjoy. Uyayazi kaloku uyayazi. Hayi ntombi. Uthini? Loo nto fisha. Hayi wethu ndiyeke benike ndazirola ndazithi pijama ezintsha. Yabona negawuni uncinci kamandi. Hayi kaloku sisi. So season. Ngoba ungalana ncinci. Kaloku sana ndimncinci kakade njena. Yaqonda jiki. Otherwise wethu hayi ntombi awusemhle mani. Ubekho nalapha ekuseni? Hayi ndizokubona ntombi. Kaloku umuntu umhlobo wakhe wethu umbona naxesha liphina. Sisi hayi mva nje ndihle nje ndibhizi for uvizithelwe ekuseni. Ubhizi ngo? Hayi ntombi kaloku uyaqonda ba dinento zam. Dinento yolala man. Mva nje. Yaqonda? Thela. Hayi ulala yenye into. Ndiyalala sisi. Ulala. Awusemhle sisi. Nkosi na. Umhle bani? Nkosi ntazi. Hey Ntombi. Into eyenziwa lentwana uJongceba endlini andiyithandi. Into yobahlukumeza nomuntu wami lo. Ufika umuntu wami esekitchen evasa izitya pha lentwana yakhe. Yona endaweni yoba amncedise okanye enze loo nto beyenza ukhetha umbambe empundu. Uyandivana esinye isandla sisemabeleni. Sisi undixelele babe ngoku njengendoda yakho ke leyo uthi chana umcimbi. Ufuna ichana umcimbi ebantwini wami? Ahlukumeze umuntu wami uJongceba phandlini sisi. Ngithule ningenzi into. Iyathelela le ntwana sisi. Sokuyaxoxa futhi umuntu ngamanye. Because inyani yenzikileyo. Chi. Hayi ucacisela ungqaba because kuyenza kakhulu ungazoyithanda. Ndise kitchen apha manje sibasele izitya.
wafika uJohn Cebe wathi bana uyandithanda and mna ndifanele nguye mandimyeke elixhaka kakhulu. Uyeva? Hayi Khalimeni. Mntwana. Hayi inyanza ifumana kuwe mna xesha lale mpitshi. Kwenzeka ntoni? Khanibalisele. Baby, umtyile musaphathe ndivase izitya. Ndisekitchini, ndivase izitya. Qile nto inyoshoza. Yasiqhoka thi. Hayi yafana naye. Qise inyoshoza. Mane ndithi. Yakhumbula wona. Hayi man. Cha ungahlukumeza umuntu wakho Mbethe. Jonga le kati yakho nyata kodwa jonge mpilo wakho. Go! Kaloku meta, ile nto akufuneka Asithi vabush. Get out! Mntanam, wathi ngapha yekho kodwa ntoni kodwa ntoni? Ungxaki utshele uJongcebe okanye uJongcebe uxele ucele ungxaki ntoni ongayiviyo umtshele kubani? usasikebelela tshomi yami ayifike apha Ya. ifike endlini nayo umkele phaa kuyinto ndaqalela sengumakoti ngoku andiyazi le nto yenzekayo eNewvadem kuthiwa ebemfunqulile phaa menze emarinate phaa kwelaa kitchen ndaqalela Mntanam. ungxaki uyamazi ke ungxaki Ima ibhaqile le nto okanye wenze into ndaqiwe nakumane lapha uzosova loo nto kusiliwa nje kulelo loo nto. ndaqalela wena bozothina phi Yoko ndiva ingxolo ndipha kum ndihleli phaa nile uvayo kwangoku ndaqonda ndikhawuleze kuba ndingumhedla lo mntu omnqandi akubethwa ngamntu joka ndikhutshwe nge-English uthima pha uzawukhuntshalwa nawe pha ukhuntshalwa sima pha kwamna amadoda soza funeka angayazi izinto zenzeka kwambo zinxakile ingxakile uphi Sam amadoda ajani Sam lokhathe bamadoda khawulezani fikani niyayiva kamanti ngqondo apha konakela isuba sayicacisa subudidizela 14 isuba sayicacisa fika apha kum ngoku kandifikeni madoda khawulezani madoda sisalubuza nempilo khawulezani inkosi intangam ingxaki zabantu lapha kumso Pipusile. Msiyana ntangam. Khawuleza 14 ufike apha kum ntangam suba sabuza impilo. Khawuleza ufike apha kum apha next uyafa kuyangcola kuyaliwa. Ndiza kunika i-details zonke izinto xa khawulezani madoda khawulezani. Inhle khawulezani madoda ke inkosi. Simpika. Muslim Evanas card first machine. Anana, Jona mnyathela usatana. Tumini nivu yekanana. Dlalela ferry osatana. Story time ubaselekile. Uncedile ufike msinyana. Fondini la madoda afika nini wona? 14 awu bathe bezokholesa la madoda. Ngana thini ngandasa. Hey madoda. Besisatyala umsebenzi apho. Bizininzi. Hey madoda kanise nibe lo ngqola apha. Yini? Hlala apha ntangam nenye into ngami hlala apha madoda. Fondini. Ubulise kokoko madoda. Yes. Nani ugqibele dala. Usemnta ngawo. Abangani bami. Leta msitsho. Mnana. Soda. Motsazini. Ngokufonelayo. Correct. Baleka. Fondini ndithandela nto. Ndithandela nto kokhawulela. Yihamba nomntakwethu njengesicelo uyazi. Ndaqonda hamba ngoluka luthethayo manibaleke. Enkosi. Hayi silapha. Ekwekwe. Le yasendlini ndiyayixeba ngexesha ingekhoyo. Hayi apha undifakile boy. Uyaqwaka. Area yayo hayi songqolo wena ukunqanda qho. Emoto.
before sithethe yonke into ya ikongxaki Alo. uze nengxaki ikona ingxaki thetha ngantoni mfondini Plan ke le. ikrwala eli lethu eliphwala Balia. Kaloku Le. umke wena alo apha sinekwala mfondini. ndiyakhumbula ela saselikhupha ikrwala madoda ikrwala into liyenzileyo elelikamere eli likameri Ya. buphiciphici bobuphoxophoxo into eyenzekileyo ndithe Litheni? fotini khawume ndithe Khame, khame, ndibiza apha siyafuna kundipheka into zam ndeva phaa enext wawa ubhabha ndakhawuleza njengameza ndafika phaa Baba. xa ndifika phaa Wathini? le ntwana kuthiwa le ntwana ithandana ngoku nososo kangxaki hayi Qalo qala qala. mqale uyaqonda khame ndiphinde madoda nivanga mafondini Khame ubani baba. ungxaki fondini intangam ungxaki kaloku Mamela yibo ye mani luka awuzelanga photile apha uzusiphathe Lukayo wadini uthini thethelani kodini oh hayi luka una 100 rand fondini Fontini suthi ndisengxakini apha ngomeza wena khame ntangam intondangam khame boka ndifuna usive esi story khaza nazo looks Zawutya apha. mamelana Ayixoki le ndoda. kaloku le nto bayenze mistake okasi besimane sigqebha mhlawumbi singabona nto apha Sizakuloo nto ungxaki kaloku yenye ingxilimbela yendoda eyingxaki engqathu ehlala phaa kwaMary. ehlala Ihlala Ken. kwaMary. le ntwana kaloku ibhaqiwe ngungxaki ilantuka utheri kangxaki usoso lo phaa endlini Igatsi gwafa. laa ntwana kuthiwa iphuma kule room ingene kule room hayi mani ayibhizanga nomere le ntwana ndiyakuxelela sem ifuna iintanga zayo Phatha into zakho Khanyo. ngoku kangoku i-out ixothiwe ibhegi unomgcana funi caba yayifike nabo ngokuya thatha unomgcana yaqhaywa ngabo umeri yambona umeri mosumnganani ndandithethile ke le nto kameri madoda wahlamba phezu kwayo wa ndiqomba izawufola entwana uhlala phezu kwayo phi ebusweni hamba yontontoni kantontoni ubengantontoni ya hamba qhaywa ngebhegi into ebuhlungu so kangoku umary that means ngoku akanamntwana ndetha naye ngoku hayi elam rhadebe lithi rhadebe laa nto ke ndiyithethayo ntwana Icacile and laa ntwana ibirayithi ngelaa xesha behlala phaa kuwe laa ntwana. mna hayi akho ngxaki bendiyazi laa ntwana bizazifuna iipasile zayo kaloku incinci xa Madoda. zithe awungasela tamsiyani thatha ta Nanamuso. and yellow bone kamadoda lasoso Hayi, awuyathanda khawulela. idwanyaza yellow bone yona kanyo kabe ndifuna into tshayane zabuya afundini uyaphi hayi andiyindawo ufondini kha ndifuna into yotshaya ndizabuya emadoda sitshayeni but bendiyazi into ekaliya mna ngontanga nathini phi Ndiyakwazi ke wena. madoda Ndiyamazi yaphi. ne-100 rand ke looks asinosuka ngapha soze entangam zibhiye zokugqibela ezi ibuhlungu le nto zebe next kodwa ke entangam akho nento nayo onoze ndithi qwaka ndihlise le ngxaka lokuba uzibizele indaba ndizigqibile indaba ma yeyi hayi mani hayi Kodwa ke kuyabonakala into yokuba ngabana ikhona into funeke siyenzile. Basimpica Kuslim Evanas card phezu kwemishini Anana Jona mnyathelo usatana Tumini nivu yekanana Dlalela feri yosatana Story time ubaselekile Jaskizo ubaplakile Shuka mama ngokubuyile Malume uqumbele iswekile Fethuhate buli uqumbile Umezo ubashekishile Leta kaphile Uhlazulile Khangela utano kebalekile kusuka mani sister hayi sango right right now wogqibela gala sisimeri yazi yazi sisimeri ndiyayazi amalanga wafana sometimes siswam sorry sometimes siswam yabo ngiyafika usezimotini zakho yazi kanye ndifika unewari yazi but as a shoulder to cry on I'm the shoulder to cry on yaba sis so andifuni into yoba
yazi ijena base ayithandi sisimeri ijena base ka indodi yenza ndiyayiva ndikude yazi lentwana lena ndiyava iphethe kabuhlungu apha ne uleya abuse wena liya wenza izinto yazi liya yinja kake yake sisi izinja awuziboni ngoske zinanzisa sorry man sorry awuziboni izinja ngoske unanzisa sonitshala wodwa mina kanti ukuthanda sonitshala nikwenzela ububele ngoza kuwe yabo uliya uyinja uliya right sisimele umxhothe kwakho aphumule za athi belungu sisi if once a parade always a parade sisi nevertheless so uliya nangoba enhlala naye sisi benamantombi liya nithi ngaphakathi liya uphathe HIV na wena unansi kumele uphathele HIV na lantwana ikwenze ingqondo yakho be condomize me but jonga mamere ne andifuni ube ngathi xa ukulahlekelwe uliya unandoda zininzi amadoda out there so Mary xa ufuna ishoya to cry on ndikhona yabo andifuni uhambe uzibuza uba how many men ndikhona only one man you're my daughter masike hayiwa chap cha Bravo, sister. Madoda ulukanye unjani na? Hey madoda ubaba enimbrashile imbono Mary apha yes Lukanyo. Hey Lukanyo. Hey fonini wena uzasixabanisa wena fonini. Thathinda uyigqibe ndoda.